To już dziś, kochani, do Skoczowa zjechali się przedstawiciele sołectw, ale także nasi goście. Już podąża w kierunku rynku tradycyjny korowód dożynkowy. Ale dzisiejsze wydarzenie to także okazja do spotkań z cieszyńskimi i światowym folklorem, ciekawe spojrzenie na disco polo oraz występ gwiazdy zespołu Baciary. Od 15 ruszył barwny korowód ulicami Skoczowa i już coraz bliżej jest, już słychać orkiestrę. Organizatorami 11 ekumenicznych dożynek gminy w Skoczowie jest Urząd Miejski w Skoczowie, sołectwa gminy Skoczów, Miejskie Centrum Kultury Integrator, Parafia Rzymskokatolicka Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Skoczowie, Parafia Ewangelicko-Augsburska Świętej Trójcy w Skoczowie. Tradycyjnie skoczowscy policjanci pilotują korowód dożynkowy. Zaraz za nimi widzimy dwie postacie. To legendarne skoczki, które znamy z miejskiego herbu. Ubrane w starodawne stroje w kolorze żółtym i czerwonym. Razem z nimi ze skoczowską flagą w ręku podąża Jan Warcęga, miejski dowoż, który znany był z odczytywania najistotniejszych dla miasta wiadomości związanych na przykład z czwartkowymi targami. Witamy również Orkiestrę Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. W sposób szczególny powitajmy włodarzy miasta, burmistrza Mirosława Sitko z małżonką i zastępcę burmistrza Andrzeja Puchnickiego. Witamy wielkimi brawami szanownych gazdów tegorocznych dożynek. Będą dziś Państwa częstować dożynkowym kołaczem i miodulą. Witamy na skoczowskim rynku również radnych powiatowych, miejskich, przedstawicieli wszystkich gmin powiatu cieszyńskiego oraz reprezentacji skoczowskich sołectw i organizacji gminy Skoczów. Szanowni Państwo, Orkiestra Komendy Wojewódzkiej Policji, która kroczyła na przedzie naszego korowodu, została założona w 1973 roku i od początku swego istnienia uczestniczy w różnego rodzaju uroczystościach państwowych, resortowych czy religijnych. I właśnie dziś jest na naszych 11 ekumenicznych dożynkach gminnych w Skoczowie. No i kochani, raz jeszcze witamy na skoczowskim rynku radnych powiatowych, miejskich, przedstawicieli wszystkich gmin powiatu cieszyńskiego oraz reprezentacji skoczowskich sołectw i organizacji gminy Skoczów. No i kochani, teraz prezentacja poszczególnych sołectw gminy Skoczów. Witamy Bładnicę. To niewielka, najdalej w kierunku południowo-zachodnim położona miejscowość gminy Skoczów. Sołectwo tworzą Bładnice Dolne i Bładnice Górne. Nazwa wsi jest unikatowa, nie ma bowiem w Polsce drugiej Bładnicy czy Bładnic. Nasuwa się przypuszczenie, że rzeczka, a po niej wieś, pierwotnie zwała się Błotnicą, od prasłowa błoto, czeskie blato, rosyjskie bołoto. Nazwy tego typu są szeroko rozpowszechnione w całym kraju. Nazwa w swej pierwotnej formie brzmi Błotnica lub Błotnice.